nyo yung ano, gamit nila. Ang dudungrit ng mga batang to. So, ayan guys, meron kaming mangga. Ayan. Mangga. Ulam, ay, merienda, tapos fishball. So, tapos meron din kaming baong kikiam. Siyempre, di mawawala yung paboritong Pepsi. Ay, mga kasama. Paper plate, mangga. Kanin. Then, meron din kaming mais.